Ih, meriang gua sakit gigi. Badan pada beluang, gigi sakit, kepala puyeng. Aduh. Siapa aja yang mau ngerokin gua ya? Aduh. Ngerokok enak kali ini. Ya, ngerokok aja kagak enak, mulut pahit, bakaran aki. Aduh, aduh, aduh. Hei, enak tuh hangat-hangat. Anak apa? Gua lagi meriang. Sini dulu lu. Lu mau kemana? Mancing, Bang. Ya sini dulu. Ya. Sini dulu. Aduh. Kenapa, Bang? Lagi meriang, Bang? Iya, ini gua lagi meriang. Aduh. Oh. Mancing. Mancing, Bang? Aduh, mana badan gua lagi buang begini. Gigi sakit, kepala pada puyeng. Lu bisa ngerokin nggak? Oh, lu udah tahu mau mancing suruh ngerokin. Rokin gua dulu, kek. Aduh. Oke, Bang. Ngamal dikit apa sama gua lu? Lu rokin, kek. Bang. Mijitin, kek. Gimana sih, Bang? Udah mau siap mancing suruh ngerokin, suruh mijitin. Ya ampun, ampun. Iya. Lu daripada di kali mancing, baru nggak dapet, punya di sini aja lu dapet. Ya, yang benar. Iya, lu mancing aja situ. Tuh. Lu dapet 3 kilo kek, yang 4 kilo kek, yang 5 kilo kek, lu bawa. Tapi segini-gini ya, Bang, ya? Lah, iya. Ya bener, Bang. Tapi lu mijitin gua dulu ya. Kerokin kek, main kek, yang penting gua enak lagi badan gua. Tapi ini gratis kan? Gratis, lu nggak tahu mateor aja. Bener kan? Bener. Oke lah. Tapi gini, Bang, umpannya saya pasang dulu ya. Iya udah, sono pasang dulu. Habis itu saya pijitin. Iya. Ya. Ntar ya. Terserah lu mau bawa berapa ekor kayak Oke, Bang. Bang. Ya. Tapi seandainya dapat 5 ekor, bawa pulang ya. Bawa. Bener ya? Jangan kan gurame. Biawak aja kalau kena lu bawa pulang sono. Bener ya? Iya. Asoy, makan gurame. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, yang mulai kapan, Bang? Kemarin sore gua lagi beli bibit itu kehujanan. Oh. Pesan apa lu? Yalah. Ntar, Bang, ini baru benerin. Buruan, ayo buruan. Ah. Ada yang minum, Bang? Ada tuh. Bentar ya. Ambil. Pesan apa? Aduh. Bentaran, Bang. Sama lu. Apa, Bang? Puncak geramai, woi, malam ini, woi. Akan besar, woi. Pesan apa, Min? Ntar sabar, apa, Bang? Asik nih. Asik sih, asik ini gua yang kagak asik ini. Pesta besar malam ini. Ini bentar. Bentar, Bang, santai aja, Bang. Udah. Kali ganti umpan, Bang. Samber-samber ya. Ini hari apa, Bang? Hari Kamis. Puasa kali, Bang, ya? Hah, masa ikan puasa, Min? Udah cepetan apa, Min? Aduh, ini pikirin badan gue ini. Aduh. Sekarang, Bang. Bakar ikan, Bang, ntar malam, Bang, saya. Ah, cepetan pikirin gue nih. Aduh, badan gue udah pada meriang gini. Tapi yang 5 kilo masih ada ya, Bang, ya? Banyak. Min. Yong, apa sih, Siang amat sih, direktur utama. Meriang-meriang. Aduh, gue ngadep sono aja dulu dah. Ya direktur sih direktur, ya direktur aja gak ada sakit ya, Min. Masa? Ini mau dipijit atau dikerok? Ya pijit aja dah. Pijit aja. Iya. Kalau dikerok mah garpu cepet. Ya iyalah, emang kasih timbul nggak ngoren. Ngoren. tuh. Sedikit bang. Ah, enak kan nih. Ah, seger deh. Enak nih. Jroning tawang ana lintang cah ayu. Aku ngenteni sliramu. Ya ilah, Min. Lo nyanyi yang enak kenapa, Min? Aduh, mana gue lagi sakit, nyanyinya lagi gue kagak ngerti lagi. Lagu dangdut. Lagu Jawa bang, terkenal di sono. Iya, dangdut apa, Min? Aduh, lagu biar gue ngertian dikit. Ya. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi. Terus, terus. Min, Tarik bang. Oh, wah, kena, Min, kena. Wah, bukan bang. Templak cebong. Templak cebong. Ya, tadi dulu. Sok mau. Apa sih cebong? Wow, ini Templak bang. pancing. Mantap, mantap. Tapi ikannya gede-gede bang ya. Ah, pokoknya lu bawa nggak bakalan kuat lah bawa ikannya. Ini bang, kalau dapat yang 5 kilo, Iya. ntar malam tak pecah bang sama istri tercinta. Ya terserah lu mau pecah kek, lu mau pindang kek. Oh, Ah, semangat bang. iya. Palai, bang. Ini pala nih sakit aduh. Siap. Ah, men. Tapi bener kan masih banyak ikannya? Banyak, men. Aduh, tenang-tenang aja lu mah, men. Mancing-mancing aja dah. Siap. Terserah lu. Gratis kan bang? Gratis. Oke pokoknya. bang. Terserah lu mau dapet berapa kilo kayak lu bawa pulang sono. Oke siap. Ntar malam pesta bang. Iya, men. Aduh. Dangdut lagi, men. Oke bang. Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Asik. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Tarik terus nih. Min, mending nih. Duh. Ah, itu nih. Berapa? Iya. Tarikannya kelihatannya kencang banget nih bang. Lu ketak aja dulu, mendingan. Oh, bukan bang. Bukan. Tapi udah hampir 1 jam, masa nggak ditarik-tarik bang? Apaan lu basi kali, men. Aduh. Makanya barusan pagi-pagi bikin. Oh, tadi pagi bikin lu. Iya bang. Sabar, men. Sabar. Kagak gerak-gerak sama sekali nih. Ntar gua gerak dimakan. Tapi masih banyak kan bang? Wah, ilah tenang-tenang aja lu mah. Oke, lanjut terus bang. Masalah ikan mah, aduh. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Bang. Masa dari tadi nih single single single. Kayak ikan yang buasan ya ini hari Kamis ya. Au bang ah, Lu apa sih, Min? biar pada keluar bang ini. Tapi masih banyak kan bang? Banyak. Lu tungguin aja sampai sore. Lu kagak narik. Dari tadi bang nggak disenggol-senggol nih bang. Bang, Ah, lu bikin kopi? bikin aja. Bang, mau kopi nggak? Enggak ada gua lagi ini. Gua lagi di dulu ngopi ya. Ini bikin aku doang bang ini bang. Ya bikin. Gimana bang? Rokok udah enak kan? Udah sih, udah enakan, cuma agak sepet-sepet dikit. Gimana ya bang? Ngapa emang? 2,5 jam, nggak ada yang nyentak sama sekali. Udah. Ya, sabar aja, men. Ntar dapet, sampai sore lo kan udah narik. Dari tadi bang sabar-sabar terus. Ya emang orang mancing makan nyabar harusnya. Tapi biasanya di kali mah udah dapat 45 bang ya. Ikan. Iya. Oh, emang ikan satu sapu. Ya ilah lu kali dapet juga di sini banyak, lu pulang kagak kuat bawa. Nanti yang 5 kilo masih ya bang? Ada masih. Pecah aja. Belakang aja dah. Lagu apa sih ini? Kagak enak banget. Nah, Pak, tunggu Pak. Pak. Benar. Ya. Pak. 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 Ya, jadi dah. Hi Theo, how are you? Bahasa Inggris lagi. Aja, jadi blak. Protes juga tuh kaki. Jack. Ya. Kayak orang gila, Im. Apaan? Orang gila. Ah, gue butuh hiburan nih. Ya, ada aja lu. Ya lu nya aja banget apa bae ditempelin di kuping. Ah, Dari tadi kesini gini doang terus. Ya. Motor lu mana? Terus aku lagi di bengkel. Lagi di bengkel. Iya. Emang apa motor lu? Turun mesin apa katanya? Kan lama banget udah gua kemari aja dah. Berarti parah motor lu. Iya makanya. Bang saya dulu ah. Minum tuh. Kopi ada tuh kopi. Iya. Ini tumben amat Mas Gibin ada di sini. Iya. Ntar malam kita pesta. Pesta? Iya. Mau pecah, mau bakar, mau digoreng, ntar ke rumah. Dahsyat. Ini dia diajak ini? Pasti, bos utama. Dia kan yang ngasih izin saya, Bang. Oh, izin apa tuh? Angkat gerameh, pancing. Ini lu pancingin? Iya, udah 2 jam setengah saya juga belum ngangkat, Bang. Ah, lu stres lu. Ikan udah diangkat kemarin. Sama si Teor udah dijual. Bang bener, Bang? Iya, kemarin udah gua jual. Astagfirullah, tega amat Bang Teor ah. Udah 2 jam setengah, Bang, saya naruh umpan juga nggak dimakan-makan. Ya abis gimana gua ya, badan gua meriang, kagak ada yang ngurut. Nah, itu kolam nggak ada ikan sama sekali? Nggak ada. Aduh, payah. Ada ikan kapri doang itu. Makanya tadi disinggol-singgol, berarti cebong itu yang nyenggol-nyenggol. Iya, kosong. Aduh, Teor, Teor. Ayo dikerjain. Amal, min amal. Amal-amal. Tahu udah dibohongin dari tadi tak kerokin pakai congkrang. Ya. Min, lu gimana mau ngangkat amal? Lagian lu tega banget. Tahun emang ikan udah diangkat. Orang lu guru-guru mancing. Begini, dia kan dia mau mancing ke sono kali. Oh ya, terus? Gua meriang. Nah, gua minta dipijitin daripada dia takut pergi mancing, siapa yang mau mijitin di sini? Oh, tujuan lu kayak gitu? Iya. Terus sama juga ngerjain orang lu mah itu. Udah 2 jam setengah itu umpan nggak ada yang nyentuh. Coba bayangin. Ya, iya ikan kagak lu nya aja jago, ikan kagak dipancingin. Aduh, apa ya ini? Bang Teor, Bang Teor. Tega Bang, Bang, Bang. Ya, enggak, lu sih ngomong-ngomong. Tapi gimana emang katanya dia mau peta ikan ya, gua nanya ikan di mana, ikan di ini ya gua bilangin. Gua marah tuh dia. Kacau. Aduh, Mas. Kenapa? Gua di kelurahan diceramain mulu. Ceramain mulu. Iya, Pak Lurah. Emang apa lu ceramain? Mancing gitu. Ya gara-gara gua ngelamun mulu. Ya lu kerja ngelamun mulu. Emang apa lu yang pikirin sih? Setengah. Ya, gua mikirin itu tuh. Aduh, gimana? Ya, ilah lu mah. Ulah ya. Nyeramain kadang-kadang kagak berhenti-berhenti. Sejam nyeramain lagi. Ya, siapa yang kagak nyeramain? Emang lu kerjanya ngelamun mulu. Begitu mah dikali mancing. Habis bagaimana? Ya, Tumina. Lu kemari lagi apa kagak ya? Lu masih keingetan aja dia, Im. Habis bagaimana, Mas? Tiap hari gua kalau inget dia terus. Makanya gua kerja nggak konsentrasi. Boleh jadi banget kalau lurah. Apa, Mas? Lu mesti di rupiah ini. Terus orang gila lu, emang gua kena jin? Kagak. Sembarangan aja lu. Lu mesti diobatin nih, nyari orang pinter nih. Bang, kenapa, Bang? Oh, ini kegilaan cewek ini. Oh, depan rumah saya ada orang pintar. Ada, Mas. Ada, jago dia. Ah, jangan-jangan ah. Kagak mau gua, emang gua kena jin. Kagak. Bukan lu daripada lu bengong aja begitu, lu domelin lagi kerja enak-enak domelin mulu lu. Ini masalah cinta bukan masalah. Iya, gua ngerti masalah cinta. Takutnya, yang namanya takutnya dia kagak demen sama lu ntar gila-gilaan dia, malah stres lu. Ya bisa sedeng. Lah ya iya. Enak aja lu sedeng, mati kejeblok lu. Itu orang bisa ngurun nggak nih? Jagonya itu, Bang. Wah. Patah tangan, patah kaki, gini langsung sembuh. Wah, boleh tuh. Belum kagak enak banget ini. Makanya kalau mau, ntar saya samperin ke rumahnya. Itu depan rumah saya pas. Kita ke sono apa dia ke sini? Dia ke sini bisa, abang ke sono bisa, tapi biasanya dia kesuruh sini kayak gitu mau. Ya udah suruh ke sini aja dah. Oke. Ih, lu sekalian aja, In. Apa itu? Ya, kita batin. Ya, boleh dah. Biar agak mendingan dikit. Gua biar main kata dia terus. Nah, itu maksud gua, In. Gua kasihan lu, ntar lu dipecat malah lu kerja lu lagi enak-enak lu. Iya makanya, tapi kalau di rupiah gua kagak mau lah. Ah. Kan dia dijampi-jampi, sistemnya ntar ditotok-totok itu. Nah, itu enak, sama badan juga. Boleh, Gimana? itu boleh. Mau nggak? Kalau mau saya pulang nih. Ya udah, panggil aja dah. Oke. Ya. Tapi bener ya? Iya. Oh, ya. Itu sorry ya gua ya. Wah. Ngoro-ngoroin lu. Bisa-bisa aja teor. Amat. Yah, dia ngambek. Gua goro-goroin. Goro-goroin. Maksud gua ya begitu, gua badan gua kagak enak banget. Oh, tujuan lu sekalian minta tolong gitu. Iya. Kalau gua nggak gitu dia pergi mancing ke kali. Mat, lu kayak Tumina, Mat. Wah, berat dah ini udah. Berat dah urusannya dah. Tapi begini sih. Lu sono dikit sono nah. Kenapa sih? Lah, lu gua sampai Tumina. Kalau Tumina kan cantik, Mat. Makanya kelihatannya kayak Tumina aja lu gitu. Ya, bener dah, jadi dah. Jadi dah gua. Ya, mudah-mudahan ini cepet datang nih. Alat udah siap, bor udah siap. Awas lu. Tak bales lu, yor teor. Oh iya, pakai kacamata dulu. Buset. Oh, siapa, Mat? Mana? Lu? Kayak pendekar, Im. Iya, itu. Serem banget. Jangan-jangan kata si Gimin, itu dia orang kali. Iya kali. Itu lu kemarin. Coba aja biarin aja dulu ya. Iya, ntar kita tanya. Permisi, kula nuwun, Iya, Bang. iya, Mau iya. takon. Iya, takon apa? Ini gubuknya Mateyar ya? Iya, emang bener. Ya, betul. Oh, ya. Emang Bapak siapa? Saya Tuwirjo. Tuwirjo. Iya, tadi saya ketemu Gini. Terus? Saya disuruh katanya di sini ada yang sakit. Oh, iya, Bapak ini tukang urut ya? Iya, tukang Oh. urut, tukang setrum. Astaga. Iya, bener di sini. Ini Im. Ini dia Im orangnya Im. Ini mau ngobatin? Iya. Nyun sewu ya, Mas. Ya, mau 1000 kek, mau 1000 kek. Ah. Bapak tadi namanya siapa? Saya sampai lupa. Nama saya Tuwirjo, Mangkukusumo, Iya. Joyo Dikromo. Iya. Itu nama saya. Panjang amat. Koan ini. Aduh. Tapi biasanya saya dipanggil Mbah Tuwir. Oh, dipanggilnya Mbak Tuwir. Iya. Ngopi ya, ngopi. Ya boleh. Bikinin kopi, Im. Ini ngomong-ngomong yang sakit siapa? Ya saya berdua tuh. Ini sakit apa, Nak? Ini badan saya pada sakit. Gigi, kepala. Bisa kan ngurut? Oh, jangan ditanya. Mbah mah multi talenta. Multi talenta. Gampang itu, penyakit gituan. Serba bisa ya. Bisa. Kalau yang si PA itu sakit apa? Oh. Lah, kalau yang ini sakit apa, Nak? Kalau dia mah sakitnya berat dah. Sakitnya dia ini kasmaran. Oh, kasmaran. Kopi, Mbak? Iya, matur nuwun. Bisa kan? Itu gampang, Mbah multi talenta. Tapi jampe-jampe juga hilang, bisa Gitu ya. terlaksana terkabul. Amin lah. Tapi ini saya cuma perantara loh. Iya. Yang menentukan Gusti Allah. Betul, iya. Ini ngomong-ngomong nih temennya gilanya udah lama. Buset, gue dikata gila, Mat. Gimana sih? Dia bukannya gila. Jadi dia cuma kasmaran, ingat terus cewek dia. Oh, maaf, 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 nggak sengaja. Gitu. Maksudnya itu tadi kasmaran Betul, gitu kan. Iya, bukannya gila, bukan. Ya insya Allah saya doain, mudah-mudahan nanti selesai. Oh, gitu. Apalagi dengan alat-alat saya, canggih-canggih ini. Udah ngobatin berapa puluh orang ini. Ya sini ada colokan listrik nggak sih? Ada tuh colokan mah. Komplit ini mah, Mbak. Komplit. Kalau orang profesional itu alat-alatnya kayak begini, tuh ngobatin. Tuh. Astaga. Lah, ini mau ngobatin apa mau? Ini buat motong, kalau ada yang khusus fotonya pakai. Buat servis TV, Mbak. Bukan, ini untuk nyervisnya yang miring, agak miring-miring itu. Tuh kayak begini nih. Nah, ini kalau ini tembakan. Ini kalau posisi otaknya jauh, nih tembak langsung ke sini pakai ini alatnya. Kalau ini lem peralon buat apa ini? Ini kalau pas mata belekan dipakainya pagi, siang, sore, ditetesin kayak begini nih, pakai ini, pakainya ini. Nah, ini tinggal ada tes pen. Kalau ini yang untuk itu, untuk udel. Itu uncak-uncak kayak begini, pasti sembuh. Tusuk-tusuk gitu. Iya. Ini kalau kupingnya sakit nih pakai ini, dilakban pakai ini. Itu langsung kering. Udah, Kalau ini? Kalau ini untuk ngobatin kutu. Kalau orang kutuan dipakai gini, dikutuin, kutunya hilang, bersihin pakai ini. Dikeprak-keprak gitu. Keprak, itu kalau ada korengan segala macam punya pakai ini. Ini Roman ya, Im. Nah, ini tolong nih, tolong kan dicolokin dulu ya, Oh Mas. iya, Pak. Ini. Ini tolong dicolokin dulu. Mbak, kalau ini buat apa, Mbak? Ini kalau ada yang kendor, ini harus dibor pakai ini. Ya, Mas Im. Serem amat ya, Mas. Iya. Gua ngeri, Im. Tenang aja, nggak usah khawatir. Multi talenta saya udah terkenal di mana-mana. Oh, selamat. Ya, Im. Oh, udah mantap nih. Serem amat, Mas. Oh, ya. Mantap. Ini siapa dulu nih yang mau ditangani? Lu aja deh, Im. Kata gua, serem banget soalnya. Bukan mancing, Im. Lu ada-ada aja lagi dah. Iya, ini gua pelek banget tadi gua sebenarnya ini. Udah dong kalau mancing mah. Biarin dah gua dah. Udah salah satu duduk sini. Duduk. Aduh, Mat. Dicek dulu ya. Bang Satpam, Bang Hansip. Waduh, ini error ini. Mau nanya, Bang. Iya. Itu pacarnya namanya siapa? Tumina, Mbak. Tumina. Iya, Mbak. Ini biar lupa aja ya. Iya, Mbak. Kalau bisa mah selamanya lupa, dilupain ya. Oh, iya, Mbak. Cewek nggak cuma dia doang. Oh, begitu ya, Mbak. Ya. Tenang ya, tenang ya. Iya, Mbak. Batin ya. Mbak, saya diapain nih, Mbak ini? Ini ntar dulu dibersihin ini auranya biar kelihatan bersih. Waduh, Mbak. Pi. Kita tunggu dulu. Aduh, diapain lagi, Mbak? Kening mana? Kening. Bentar. Apain, Mbak? Mau? Enggak, ini mau dibor dikit. Oh, nggak usah dipakai ya. Ini. Kok kayak mau divaksin? Aduh, sekarang coba. A, I, U, E, O. Bisa nggak coba? Ya bisa, Mbak. Cuman begitu doang, mah. Coba dong. A, I, U, E, O. Alhamdulillah udah normal. Oh, begitu ya, Mbak? Iya, udah lupa semuanya, udah lupa. A, I, U, E, O. A. Jangan gitu. A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. Bagus, normal dah. Oh, begitu ya, Mbak? Balik lagi. Nah, ini tinggal pamungkas saya ini. Oh, gitu ya, Mbak? Iya. Tapi harus buka baju ini. Ini buka semua, Mbak? Enggak usah, belakangnya aja. Oh, iya, Mbak, Ini merah-merahnya dibuka aja. Nah, ini Ribet-ribetin handphone itu. Mbak. Mau dengerin musik ini. Oh, jadi ribet-ribetin ini buka-buka aja. Oh, buka aja. Saya dulu rokok dulu ya. Iya, Mbak, Nanti saya baca, kamu rileks aja ya. Iya, Mbak. Tenang aja. Pengen sembuh kan? Pengen, Mbak. Kok digituin, Mbak? Dulu. Pengen sembuh kan? Iya, Mbak. Beres, dah. Udah, Mbak. Udah. Lu kemana aja sih, Mbak? Lama bener. Gila, udah mati lu. Udah tuh lu gantian tuh. Sip dah. Sip. Sip. Gue tidur aja tadi. Tidur aja. Ya, enak. Lu gantian. Bah, saya madep sono, madepnya ke sono, madep ke sono. Itu tadi sakitnya tadi yang kepala, Iya. gigi sama pegel-pegel ya? Iya, betul. Iya. Tenang ya. Pada kendor, makanya pada pegel. Ini giginya ya sakit ya? Iya. Harus Iya. dipikirin tuh. Set, itu kayak listrik loh. Tenang ya. Kalau sama multi talenta nggak usah takut, tenang aja. Buat apa itu? Ini buat ngebor dikit, Ya. biar bisa masukin obat. Udah ngadepnya ke sono, tenang aja. Ya tenang sih, tenang. Udah ngadep sono. Aduh. Aduh. Set deh. Ya. Mati dah gua. Nah, ada kentengan kan? Ya, entengnya sih enteng. Tinggal di pinggangnya sakit nggak? Ya iya sakit juga sih. Ya ilah. Enggak gua dibobok. Ya. Ya ilah. Wah. Potong kulit. Ih, Allah, Im. Ih, kata lu enak, Im. Enak, Mas. Gua beri seksa ini, Im. Ini pakai apa kayak Aduh. Tuh, enakan, Ya, Mas. Im, enak di mana sih? Ya, ilah, Im, Im, lu mah Im. Gua diseksa ini sama Im. Gua diseksa ini sama Im. Aduh. Aduh, Im. Enak, Mas. Udah-udahnya lega, Mas. Aduh. Ya lega sih lega, Im. Giginya rasanya. Ush, aduh. Coba enteng nggak giginya? Ya enteng dah, enteng, dikit-dikit. Wah. Dah. Nah ini yang pamungkas ini, Mas. Iya. Kamu harus buka baju. Terus buka baju. Iya. Lu buka baju, Im. Iya. Tadi gue digigit juga. Biasanya kalau udah dirajang gitu enak, Mas. Enak. Enak nyaman rasanya. Buka semua. Nggak usah belakang gini aja. Oh, begini. Enak, Mas, cobain. Bener lu, Im, lu. Iya. Kita doain dulu. Wush, wush, wush. Dingin, Im. Gue rasanya dulu. Kayak bahasa Arab kayaknya ya. Iya, enak ya pokoknya. Beli. Yes. Ah. Gimana rasanya? Oh ya, rasanya gimana? Ada perubahan nggak? Ada dikit-dikit lah, enteng-entengan lah. Ya namanya berobat lah. Enak, Mas. Sekaligus kayak orang makan cabe. Udah selesai. Pengobatan udah selesai semua. Udah selesai, Pak. Udah semua, udah beres. Itu tolong kalau dicabut itu PT saya. Oh iya, Mas. Itu tolong di kabelnya dicabutin dulu ya. Iya, Mas, iya, Mas. Bah, ini saya nggak bisa ngasih banyak nih ya. Nggak usah. Cuma 350.000. Nggak usah. Ya ilah, Bah. Nggak usah. Terima kasih ya. Iya, ha. Ikhlas ya. Ikhlas, Bah, ikhlas. Ridho ya. Ridho. Saya pulang buru-buru nanti di rumah ada tamu. Saya udah terima kasih juga dirajah juga ya. Bah, biar tenang ya, Bah. Saya pamit dulu ya, Ya Nak. dah, ha, Bah. Emang enak dikerjain. Ya, Bah. Si Gimin, Im. Lah kita dikerjain, Im. Waduh, mana udah 350 gua bayar. Ah, kurang ajar, gue jadi mikir dikerjain. Pamit, pamit. Ntar besok lu ya. Sialan lo, awas lo besok lo. Wah. Aduh. Jadi si gini dah. Jadi pura-pura jadi orang pinter dia. Lah iya gue juga kena dikerjain. Aduh, ampun lah. Lah gua 3,5. Lah iya. Tadi ngobatinnya dipantek-pantek lagi. Dipantek-pantek. Kayak orang nyerpes TV. Coba gua lihat tuh tulisan belakang lu. Apaan sih? Tahu gue juga nggak tahu. Sini baca. Gua angkat aja. Apa nggak? Im. Bahasa Arab lu gimana? Bagus, Bang? Buset, buru-buru bahasa Arab, Im. Apa, Mat? Bahasa Indonesia, Im. Apa katanya, Mat? Nih, emang enak dikerjain. Tuh, Im. Buset, bener-bener tuh digimin. Biarin besok gua borgol, badan gua dicoret-coret. Coba nih, gua lihat nih lagi nih. Penasaran. Ini lu apa lagi? Ya, tahu bacanya apaan itu. Lu kenapa lagi tawa? Rasakan pembalasanku. Buset, ge. Baik, Jimin. Ah, kacau amat ya. Wah, dia balas dendam dia. Yang tadi gua kerjain kali mah. Lu yang ngerjain, gue yang kena.